Ukufumana ulwazi ngumngeni omkhulu ojongene nabemi beli ngakumbi ngelixesha lokumiswa ngxi kweentshukumo. Oku kubangele ukuba abemi beli abaninzi ngakumbi ezilokishini bamke emakhayeni abo baziyele buqu kwii-ofisi zikarhulumente nakwa-SASSA ukuya kufuna uncedo. Kungoku nje usomashishini waseBhayi kwiphondo laseMpuma Koloni uvelise i-app nezakuzisa ulwazi oluvela kurhulumente eluntwini. Inkampani Corona Fighters ikwiphulo lokugcina abantu ezindlini. Le app inika abantu kwiward nganye ithuba lokujonga yonke into eyenzekayo kwiward yabo. Inkqubo ezifana nengxelo echaza ukuba nontlalontle bazokuza nini kule ngingqi, zizizwa nini iipasile zokutya, kwanokuba zeziphi iivenkile zivulileyo. Le app iphinde inike uluntu ithuba lokuchaza emapoliseni ngobundlobongela buqhubekayo ekuhlaleni. Ukudala amathuba engqesho sisinye sizathu sokuvula kwale app. Partnership no-Department of Labour, i-partnership yethu in terms of le initiative, le conversation, le uTitombo wendaba ithethile ba ufuna i-companies bene-policies athiyara ukuqasha abantu balapha eSouth Africa. So nathi senze loo nto ke ngoku ngo-Partnership Department of Labour, and then ke ngoku with i-application yethu esiyifakileyo ku-National Empowerment Fund will be actually create over 100 jobs within the next 6 months. Isebe lezempilo livakalise ukuba uninzi lwabantu lusuleleke le ntsholongwane kwiindawo ezifana neevenkile, iinkonzo zomngcwabo nakwii-ofisi zakwa-SASSA. Le app iluncedo luntwini. Ndicinga izaba luncedo ngoba xa ndiqondayo bana i-distance between thina no-government is too ikude. U-government uthi masibe sendlini, masibe informed and masibe safe. Now le app izenza zonke ezo zinto. uDouglas Kruger obhale incwadi yokunceda somashishini ngelixesha lentsholongwane uthi osamashishini mabasebenzise le xesha ukuqala amashishini azokunceda abantu kodwa akwazi ukuqhuba ixesha elide. If you are in some form of delivery, if what you can do is digital, you are certainly setting yourself up for success. Le app izokuqala kumasipala ombhaxa eNelson Mandela ngenjongo zokuyisa kumaphondo onke. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.